Televidente, bon nochi, bon bini den edishon aki di E-News di Energia TV. Mi nòmber ta Janice Alexander i mi ta presentá pa bo edishon di awe djamars, 21 di yüli 2026. Un saludo kordial na tur esnan ku ta sigui nos riba nos diferente plataformanan sosial i tambe via Bos di Boneiru. Na kontinuashon, e titularnan. Krus Kòrá Boneiru ta pone boluntarionan i tereno na disposishon pa Puente de Esperanza. Fundashon Yu di Kòrsou a formalisá nan statut hurídiko mediante e firma di statuto dia 17 di yüli último. Kosto haltu di pasashi ta menasá partisipashon di Aruba den kareda di microboats na Boneiru. Kampamentu di futbòl grátis pa muchanan di shete te ku dies aña. Djaluna tardi un trùk a okushoná un aksidente riba Kaya Papa Cornes, kousando bastante molèster den tráfiko i lagando parti di e bario sin koriente pa algun ora. Mas despues, djamarsa tardi, un otro trùk riba Kaya Inglatera a ranka vários waya di koriente. Insidente a kousa bastante molèster i a laga un parti di e área sin suministro di koriente pa algun ora. Den dos insidente separá, un trèker i un trùk a kousa daño na infrastruktura di koriente riba Boneiru, resultando den interupshon di suministro di koriente i desviashon di tráfiko. E promé insidente a sosodé ayera 20 di yüli riba Kaya Papa Cornes, Kaminda un trekker a ranka vários waya kousando daño na vários palu di koriente. E di dos insidente a tuma lugá awe 21 di yüli riba Kaya Inglatera kaminda un trùk a ranka vários waya resultando den daño na infrastruktura di koriente. Na tur dos lugá personal tékniko di Water en Energiebedrijf Bonaire a bai rápidamente pa evaluá e daño i tuma medidanan di seguridat. Pa motibu di e peliger di e wayanan ku a keda plamá riba kaya, e kamindanan a keda será temporalmente durante e trabounan di reparashon. Web a inisiá trabounan pa restablesé e infrastruktura i e suministro di koriente. Outoridatnan i web ta apelá na shofèrnan di e vehíkulonan haltu pa vigilá nan karga i altura pa prevení insidentenan similar. Cruz Kòrá Boneiru a konfirmá ku ta pone su tereno i boluntarionan na disposishon pa un akshon humanitario. Banda di e yudansa pa eksterior, nan a enfatisá e ròl lokal di e organisashon. Marchena a splika ku Cruz Kòrá ta brinda sosten emoshonal i logístiko na siudadanonan na Boneiru ku a pèrdè nan ser kerí den e desaster na Venezuela. Rignald Marchena ta duna mas detaye. Desde ora nos a pone kabes huntu i nos a kuminsá traha riba sierto aktividatnan pa nos por bai yuda Venezuela. Mi tin ku bisa ku nos ta tin ya kaba komo tres reunion, nos a hasi palabrashonnan. Cruz Kòrá ta pone su hendenan, su boluntarionan disponibel pa yuda. Tambe nos ta pone nos edifisio na disponibilidat. Tereno pa pa yuda depende kon nos ta bai sigui ku e e proseso pa kampaña pa yuda e venezolano. En primeramente hopi pensamentu tabata ta kuminda, awa, paña etcetera pero nos a pensa otro, nos di Cruz Kòrá semper ta pensa un tiki mas adelantá. Nos no a pensa riba e prome instante di ban hasi un kolekshon. Di tur e lokualnan ku mi a menshoná awor ei. Anto despues ku nos ban wak ku kiko nos ta bai mara nan Venezuela, den man di ken nan ta bai kai na Venezuela i si nan ta yega e bèrdat e kamindanan ku nan mester yega. P'esei nos tres huntu a tuma sierto desishonnan. Anto e promé aktividat òf laga nos bisa asina aki, nos a kuminsá pensa. No e momento ku e kos a pasa di kore hasi tur e kosnan deskabeyá, sino manera mi a bisa awor ei, put e kosnan riba un liña anto kaba tuma e pasonan nesesario. Anto a base di esei nos a pensa e parti di reskate ku manda kosnan purá, esei nos a laga e pasa. Nos a bai wak kiko ta bin patras despues di tur e reskatenan ei, kiko ta bai keda, kiko ta bai bin. Anto esei nos a trahando riba dje. E otro parti ku nos a konsentrá riba dje ta ku laga nos ban wak kiko nos por hasi. Pa e venezolanonan biba na Boneiru ku tambe wòrdu afektá den sierto sentido mentalmente, nan a pèrdè un famia, nan no sa na unda nan ta, anto esei nos a kuminsá traha riba dje. Anto despues nos ta pensa kon nos por bai hasi tambe un kolekta di laga nos bisa sèn ku por yuda na Venezuela. Atrobe nos tin ku wak e kanalnan korekto pa nos kana pa tur esakinan pa loke ta bai Venezuela yega bèrdat kaminda ke ta yega. Ku e proyekto Puente di Esperansa ta fortifiká solidaridat i amor entre Boneiru i Venezuela. E organisadónan ta gradisí e komunidat venezolano na Boneiru pa e yudansa brindá. Carlos Lopez tambe ta hasi un yamada pa sigui e página ofishal Puente di Esperansa riba Facebook pa keda informá riba e aktividatnan i duna sugerensia pa mehorá e kanalisashon di yudansa pa Venezuela. Mi ke trese un bia mas e mensahe klaro serka boso. Awor aki e situashon na Venezuela e ta hopi delikado. Anto kada akshon ku nos ta hasi ta un aporte di gran balor. Si nos por logra papia ku e hende venezolano ku ta biba akinan, trese serka nan un mensahe ku por yuda pa keda un tiki mas trankil, esaki ta un aporte grande ku nos ta hasiendo. Pasobra nan mes ora ku nan ta papia ku nan famia na Venezuela, nan ta bai trese un mensahe tambe di esperansa, di solidaridat i di apoyo. P'esei no solamente ta paña òf kumida òf sèn. Tin bia ku e tipo di akshon manera nos tin planeá pa hasi próksimo siman, E ta bai tin o tin un efekto hopi importante riba e parte emoshonal i sikológiko di esnan enbolbí. Un bia mas e yamada ta pa esnan ku ke bini. Por supuesto ta un evento kaminda e konfidensiabilidat ta bai tei. E personanan ku ke trese algun bibensia, algun situashon, nan por hasi el, esnan ku no, solamente nan por bini tende, anto bai ku un mensahe di solidaridat, di esperansa i di amor di nos parti pa nan. Esaki ta e promé di un di e grupo di aktividatnan ku nos tin programá, manera Señor Marchena trece dilanti, nos tin algun otro ideanan cu nos ta trahando den dje, pero intencion ta semper cu ora cu nos ta bin cu algun actividad, e actividad mester ta bon estructura, mester tin algun finalidad especifico y tambe nos tin mester tin un garantia di e resultado. Por ehempel, si nos ta bai tin un colecta di cen, nos mester sa ke caminda e cen ta bai, con e ta bai wordo usa, etcetera, etcetera. Esaki ta parte di e transparencia. Ok. Mi ke probecha e oportunidad pa bisa nos pueblo Boneriano cu nos tin un pagina riba Facebook. E grupo Puente di Esperanza a crea un pagina na Facebook ke ta yama Su nomber ta Puente de Esperanza Bonaire con Venezuela. Ainan normalmente nos ta bai pone update, post update, riba actividadnan cu nos tin, informacion general cu nos por considera importante al caso, pero tambe for di ainan e hende cu mester toma contacto cu nos pa algun Pregunta of recomendacion o sugerencia nan por haciele libremente tambe. Mi ke purbecha oportunidad tambe pa duna un agradecimento hopi especial na e comunidad venezolano residente na Boneiru cu for di e dia uno nan a comensa riba nan mes reuni, colecta paña, comida, anto nan a comensa manda yudansa pa Venezuela. Cada, cada granito ta conta y esaki ta algo cu nos tin cu semper yama nan danki, di berdad. Televidente, n'e momentunan aki nos ta pidi bo atencion pa nos informenan policial. Den oranan di traimerdia di djabièrnè diesshete di yüli, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un persona ku probablemente tin arma di kandela den su poder. Polis mesora a inisiá un búskeda i a logra lokalisá e vehíkulo ku e sospechoso tabata move den. A para e outo riba Kaya Industria i durante kòntròl a topa ku un arma di kandela. Mesora a pasa over pa detené e dos okupantenan di e vehíkulo pa violashon di lei di arma di kandela bes. Ta trata di dos hòmber di inisial AMDGN di 60 aña di edat i SV di 37 aña di edat. A konfiská tantu e vehíkulo i e otro artíkulonan ku ta relevante pa e investigashon. Algun ratu despues, riba e mesun dia, en konekshon ku e kaso aki, a tene dos entrada hudisial, na un kas na Playa i e otro den bario Mexico. Aki tambe a konfiská vários artíkulo ku ta di importansia pa e investigashon. Djabièrnè 17 di yüli, alrededor di dies pasá di ocho di anochi, a detené un dama di inisial DAC di 20 aña di edat riba kaminda djabou pa maltrato i destrukshon. E sospechoso tabata enbolbí den un bringamentu i a maltratá un dama. Tambe el a destruí un pasport. Tambe a konfiská un hacha ku e sospechoso a menasá kuné. Investigashon den e kaso ta kontinuá. Djasabra 18 di yüli a drenta keho di ladronisia di tres motor di boto for di un tereno na Kaya Elektron. Ta trata di motornan di e marka Yamaha tipo Enduro ku deskonosínan a bai kuné. Ta investigando e kaso. Den oranan lat di djasabra anochi, 18 di yüli, un patruya a tuma nota di un skuter riba Kaya Korona i e shofùr no tabatin hèlm bistí. A para e shofùr pa kòntròl na altura di Kaya Karpitan i e no por a mustra un reibewijs i tampoko dokumento di seguro di e skuter. A dun'é but pa manehá sin reibewijs, sin seguro i sin hèlm bistí. A konfiská e skuter pa motibu ku diferente biaha polis a para e shofùr i a dun'é but pa violashonnan menshoná. A transportá e skuter pa warda di polis. Fundashon Yu di Kòrsou a formalisá nan statut hurídiko mediante e firma di statuto dia 17 di yüli último. E inisiativa, kual a kuminsá na 2023 pa medio di señora Miriela Short i ku yudansa di Jonathan de Wind i Jefferson Rosalia, awor ta para komo entidat ofisial ku e vishon kla pa sirbi e interesnan i mehorá e kalidat di bida di yu di Kòrsounan ku ta biba na nos isla. Ta asina ku en bèrdat por fin nos por a firma nos kontrakt, nos kontrakt no, laga nos bisa nos statuto na notario tokante nos fundashon ku a keda fundá ofisialmente dia 17 di yüli 2026. Ta asina ku nos fundashon for di 2023 a a lanta, pero e no a lanta ofisialmente, pero ta asina ku laga mi konta un tiki di e historia ku Mirela Schort ta un yu di Kòrsou biba akinan na Boneiru, anto semper el a pensa kiko e por hasi pa e yunan di Kòrsou biba aki na Boneiru. Anto el a aserká e tempu ei Jonathan de Wind ku e pensamentu kiko e komo yu di Kòrsou biba aki riba kiko nan por hasi. Jonathan na e momentu ei a aserká Jefferson Rosalia, Rosalia, i asina nan a bini ku e e komienso pa kuminsá organisá aktividatnan sosial kultural pa e yunan di Kòrsou biba aki na Boneiru. Un di e promé aktividat ku nan a organisá tabata selebrashon di himno i bandera. Esei a tuma lugá na Parke Chikugulu na Antriol i asina nos a keda selebrá kada aña di nobo e selebrashon aki ku ta e hinsamentu di bandera i kantamentu di himno di Kòrsou aki na Boneiru. Nos fundashon ta un fundashon ku a lanta ku sierto meta spesífiko. Un di e metanan ku nos fundashon ke para p'e ta, nos ke ta e punto di kontakto entre gobièrnu di Boneiru i e pueblo di Kòrsou bibá aki na Boneiru. Tambe nos ke ta e fundashon ku ta traha na bienestar di e komunidat kurasoleño aki na Boneiru dor di organisá aktividatnan sosial, kultural, interkambionan kultural tambe ku paisnan manera Kòrsou òf den region. Tambe ta nos intenshon pa organisá workshop, training, kursonan. pa e yunan di Kòrsou biba aki na Boneiru i tambe ta e fuente di informashon si un yu di Kòrsou biba na Kòrsou ke bin establesé aki na Boneiru e por tuma kontakto ku nos fundashon i asina nos ta dun'é e informashonnan gui'é nesesario pa asina si e ke bin imigrá aki nanan pa e sa kiko ta tur e lokualnan ke tin mester pa e por bin establesé na Boneiru. Fundashon pa e Komunidat di Yunan di Kòrsou bibá na Boneiru tin komo meta pa representá i defendé interesnan sosial i kultural di yunan di Kòrsou aki na Boneiru. Bon, ta asina ku awor aki e tres personanan ku a firma e fundashon na notario ta Mirela Schor, Rashid Liacham i mi persona, Mazarella Jansen. I den e komishon tambe nos tin algun miembro adishonal ku ta yuda nos tambe ku e partinan di organisamentu di aktividat. Nos tin Charité Matthew Rosalia, tambe nos tin Erwin Flores, nos tin Jonathan de Wind tambe i mi persona i Mirela Schors i Rashid Liacham. Ta asina ku e añanan ku nos tin tras di lomba nos a aserká gobièrnu di Boneiru i gobièrnu di Boneiru semper a yuda nos ku nos aktividatnan. Nos kier a gradisí gobièrnu di Boneiru inmensamente, pero tambe den pasado nos tabata tin diferente empresa lokal ku a yuda nos ku nos aktividatnan, ku tabata pará tras di nos, ku a kere den nos i a sponsor nos pa nos por a logra nos aktividatnan. Ta e intenshon pa den transkurso di aña nos sigui aserká e sponsornan lokal i otro empresanan pa nan yuda nos ku nos aktividatnan, pero ta e intenshon tambe pa nos fundashon mes, dor ku nos fundashon ta un fundashon non-profit, pa nos organisá aktividatnan kaminda ku via di nos aktividatnan nos por generá sierto entradanan pa asina nos por inbertí e entradanan aki bèk den e komunidat. Nos fundashon YDK tin nos Facebook page, riba nos Facebook page e por drenta den kontakto ku nos. Tambe e por tuma kontakto ku nos via nos numbernan di telefòn. Mi persona ku ta laga mi ku e plus sinku nuebe nuebe, ya asina nan sa ku nan tin ku yama e number di Boneiru, shete nuebe sinku diesocho nobenta i sinku ku ta mi persona i tambe mi ta pone e number di Miriela Schort ku ta nos presidente riba e pantaya ya asina nan por tuma kontakto ku nos telefonikamente. Fundashon Yu di Kòrsou ta amplia su horizonte no solamente pa e yu di Kòrsou, pero pa tur imigrante ku a hasi Boneiru nan hogar. E fundashon awor ta enfatisá un integrashon amplio kaminda union i solidaridat ta e base pa un komunidat fuerte ku ta trata tur residente ku e mesun rèspèt i dignidat. Nos tin hopi aktividat pendiente, un di nan ta nos ke Akapará mas tantu hende ku ta posibel, no solamente e yunan di Kòrsou bibá na Boneiru, nos ke akapará tambe e otro personanan, otro imigrantenan bibá na Boneiru. I te ainda lokual ku nos tin pendiente ta un kaminata riba Dia di Bestia, ya asina tur hendenan ku tin bestia, kachó, na Boneiru por bin kana ku nan kachó riba Dierendag i asina nos por rekoudá fondo. Esei ta un di e plannan ku nos tin. Tambe ta asina ku nos a traha un Laga nos bisa un plan anual pa nos por ehekutá na e sobrá seis lunanan di luna di yüli te ku desèmber i tambe pa e siguiente aña kalendario te ku luna di yüli bèk atrobe. Mi no kier terminá e entrevista aki sin yama algun miembro ku den pasado a yuda nos komishon. Mi kier a yama Sharianne Weido danki, Sylviane Vrital, Shahaira Copin, Jurgen La Cruz, Corlin, Jefferson Rosalia i Johaine ku tabata miembronan ku den pasado a yuda nos fundashon. Alabes mi kier hasi oportunidat aki, mi kier hasi uso di oportunidat aki tambe pa yama e pueblo di Boneiru danki pasobra e pueblo di Boneiru tambe semper ku nos tabata tin nos aktividat a bini masalmente i alabes nos kier a pisa tambe e yunan di Kòrsou biba na Boneiru Ku awor aki bosan tin un fundashon ku ta sali pa bosonan, ku ta para pa bosonan, i den futuro bosan lo bai skucha mas di nos fundashon, pasobra e intenshon ta pa hala yu di Kòrsounan ku ta biba na Boneiru mas serka di otro. Televidente, bo atenshon pa nos informenan deportivo. Patrick Domacassé a bati alarma ku e kosto haltu di pasashi entre Aruba i Boneiru ku ta preokupá kompetidónan di microboats. Esaki por pone ku nan ta keda for di e kompetensianan regional e aña aki pa motibu di gastunan haltu pa trese nan famia. Domacassé a spèrta ku Boneiru a bira masha karu, loke ta trese ménos bishita. I a kuestioná dikon no por logra un akuerdo di preis aseptabel meskos ku na e islanan ariba. Patrick Domacassé ta amplia. Ta frustrante ku mi no ta bai e aña aki dor ku e fecha wòrdu kambiá. Anto ya mi ta tin mi vakansi planeá kaba bai nèt despues e regata pero mi a paga tur mi kosnan kaba. Anto e ora e fecha wòrdu kambiá. Anto ya lastimamente ami mes no por partisipá e aña aki pero mi ta wak ki mi por hasi tòg si mi yu lo por bai partisipá pero esei ta ta un tiki ferfelu pasobra dor ku e sistema pa pa paki botonan no ta fásil anto nan ta hopi delikado pero mi ta tratando wak kiko ainda mi lo por purba pa ku e fecha ei ku mi lo por purba angelesé manera mi tin mas di dies aña konstant sin falta un aña partisipá na regata anto mi ta wak kiko mi lo por hasi ainda pasobra ta basta boto mi tin anto ya esei ta e situashon eigentlik. E ta pasa mas aña huntu ku mi kaba ora mi ta bai Aruba òf nos bai Kòrsou e ta bai e tin un eksperensia pero e parti ku bo tin ku Bai ke bo ta bai show, bin bek, pone nan, prepara nan, esei eso no por hasi nan, ta esei mi tin wak kon mi lo por hasi pa mi por yega n'e parti, pasobra mi ta pendiente por ta ku mi ruman tambe lo por bin di Aruba pa partisipa, pero e sistema di Aruba Boneiru a bira asina karu Ku ku ta mas mas di kuatroshen pa kasi sinkoshen dòler pa ticket so. Anto e ta bira fastioso. Ami mes tin ku kòrda ku mi a bai Aruba aña pasá bai partisipá, mi a bai ku tres boto, mi mester a paga kuarenta dòler pa kada unu bai bin, anto ples bo ticket anto bo bai nan bisa pa partisipá, anto sin gana sèn, nan mon di bisa e ta un hòbi karo, no ta fásil. Tin e ta pensa e fásil bo ta ku bai no, pero no ta fásil. E tin su kosnan kuné i ora bo bai afó tambe asina bo tin bo ku bo tin kaminda di famia pa keda serka dje ku transporte ku eseinan bo no tin, pero otro hende ku no tin e fasilidat esaki mas karo pa bai. Pero esei ta e situashon pa wak kon si e lo por bini anto e lo mi lo por engrandesé si no lastimamente lo no por partisipá e ora. Pero mi a haña un mail si pa mi por a manda Aruba pa nan por sa ku e fecha kambia. Ni momento mi a sa ku e fecha kambia pero ya na momento ya mi a plania tur mi kosnan kaba anto e ora mi por kambia nan. Anto esei ta yammer pasobra mi a plania tur kos ku despues regata lo mi a bai bin bek pero. Lastimamente e fechanan a cambia, anto ya. Mi ta kere cu e lo bay si e ta existi, sigui existi si, pasobra tin mas participante no. Ami tin basta pa riba otro berdad, mi señor a bisa awor, pero tin tin mas mas tin mas participante. Anto esey nos ta tratando den sistema hunto cu mi otro amigonan pa nos wak con nos por purba engrandece cu un grupo pa mas hende join. Pa tin e bote microboat pa e no muri. Anto esei nos ta tratando. Si nos logr'é lo ta gon gran kos. Jerry Domacassé, presidente di e organisashon di microboats, a konfirmá ku e aña aki e lo no partisipá personalmente den e kompetensia. E kambio di e fecha pa e karedanan di e botonan miniatura a pone e tuma e desishon aki. Maske e mes lo no drenta awa, Domacassé a duna di konosé ku e tradishon familiar ta sigui. Un di su yunan lo drenta di e akshon pa representá e famia. Outorisá pa kompetí i lansa su botonan chikí den e kareda di e aña aki. Mi ta bisa ku pa nos bin Boneiru, awor ku aktualmente e pasashinan a bira hopi karu di tantu Easy Air ku Divi Divi, E pasashinan a bira sumamente haltu i kostoso i pa mi bin ku botonan Boneiru, pa kada boto nan a bisa èkstra ku mi bin kuné komo bagashe huntu ku Easy Air mi tin ku paga kuarenta dòler. Awor si mi tin partisipá na regata ku tres boto òf kuater boto ta kuater be kuarenta dòler. Fuera di esei mi tin mi nietonan ku ta partisipá, so mi tin. Mi nieto i mi nieta tambe ta partisipá. Anto aña pasá tambe nan a partisipá na Boneiru. Mi ta tin idea di trese nan, pero si ta así kostoso, ta muchu plaka. Bo por konta tres pasashi mas ocho, dies boto pa nos tur bin kuné, ta hopi sèn. Anto esei mi ta poko preokupá kuné. Esei mi pensando si mi ta bin òf mi no ta bin. I aktualmente nos a kabi sali di un kareda tambe internashonal na Aruba, kaminda ku mi nietonan a gana tambe, nan a kai den premio manera semper. Anto nan ta willing pa bin i ami ta willing pa sigui ku nan pa nan por bai dilanti. Pero ke kosto tan haltu ku tin akinan pa bin Boneiru e ta bira poko difisil. Pasobra ya, kon ku bai bin, mi bin mi ta keda na kas pero E kosto pa bin Boneiru ta hopi karu. Pa tokante pasashi, nada. Pero pa e botonan si, nan sa koperá ku containers keseinan, pero tin hopi tempu esei no a sosodé. Segun mi a komprondé e aña aki nan a bisa ku ta bai tin container, pero mi mes no a mira nada i tende nada ainda di niun hende. Pero mi a invitashon si di regata pa mi bin Boneiru. Pero mi tin ya ta ami ku mi dos nietunan, so nan tambe ta kore. Entonces nos a bezig wak kiko por hasi pasobra e kosto ta hopi haltu, hopi haltu. Mi ta kere ke no ta bai ta hopi ke men hopi bishita, pasobra dor ke kosto, ora hopi hende ta pensa hopi riba e kosto ku nan tin pa bin Boneiru. Hopi nan sa na Aruba nan ta haña ku Boneiru bira hopi karu. Mi tin amigunan tambe ku kier bin kore pero E ta pensa hopi su tambe tin tres yu ta kore pero e ta pensa ku e no ta bin e aña aki pasobra ta hopi plaka e pero e ta purba pa wak si por bin otro aña pasobra ta e kosto ta hopi grandi esei ta su problema. Segun bo sigui bo sigui notisia na islanan ariba nan a bin un kombenio pa nan por tin un mihó preis pa nan bula entre e islanan. Obi mi ta komprende ku kon Boneiru na Boneiru nan por regla esei pa bula entre E tres islanan aki tambe ta un mihó preis, siendo ku mester por. Ivan Tilman, manager di selekshon U dies Boneiru, i e hungadó Tyrek Ignacio a duna detaye di e preparashonnan pa nan biahe pa un torneo den eksterior. E representashon aki ta fruta di disiplina i sakrifisio di mayornan. Nan ta surprayá ku e sosten di gobièrnu i komunidat ta klave pa e futuro di nos pais i pa brinda fondo na hubentut pa nan bria riba nivel internashonal. Manera bo mester mira, despues ku nos a sali kampion, nos a tin dos luna duru di preparashon. Un grupo a sali bai ku Little League, awor ki nan ta na Merka kaba, i awor ki nos ta bai ku e sobrá hungadónan pa asina nos forma na Merka. Awor ki nos a bai keda diesun dia, e promé kuater dianan ta dianan di preparashon pa nos klimatisá, pa e muchanan topa ku otro bèk. Pa nos trainingnan prepará nos mes pa e kampeonato. Anto despues tin kuater dia di torneo i despues djei ta dos dia pa nos bin bèk Boneiru. Awor aki nos tin promé wega ta djabièrnè, esei ta kontra di e region di China. Despues di esei ta un dubbel elimination, dus depende ganamentu òf pèrdèmentu bo ta sigui klasifiká den e brèket. Dus nos sa ku nos promé wega ta kontra di China, djeinanan si nos gana e ta sigui bai mas leu. E konfiansa ta ei semper. Nos tin un ekipo hopi bon prepará. Nos tin sigur kuater pa sinku aña bezig ku e grupo aki. Dus ganamentu mi sa sigur ku nos ta bai hasi. Bo tin e parti di pèrdèmentu tambe, esei ta parti di beisbòl, gana òf pèrdè, pero mas tantu e ganamentu ta nos focus awor aki. Un danki na tur e personanan ku a hasi esaki posibel pa nos. Na promé lugá danki na Dios, e ta esun ku semper ta wak riba nos. Tur e personanan ku a pusha nan man, pusha buta forsa, kompanianan ku a yuda nos pa asina nos por bai bon ekipá i tambe yuda nos ku e partinan chikit chikitu di preparashon. I nos ta sigurá ku nos lo trese kopa kas. Mi nomber ta Tyrick Ignacio Monga, tercera base, anto mas spera nos bai hunga bon enanan gana e ekiponan ku tin enanan. Kon ta ku bo otro hungadónan? Nan tambe ta bon prepará? Nan kabi sali fo'i Puerto Rico ei awor ki nan na Louisiana wara nos yega pa hunga. Tercera base so ta e posishon ku bo ta hunga den e wega? Mi hunga pitcher tambe, e dos na ei so. Ok, ke men tabata e pitcher ku lo bai basha tur e tim nan abou? Si. Nos di Energia TV ke desea bo éksito i nos ta spera bo ke kopa bèk. Bon, danki. Nos hóbennan di Little League a regresá Boneiru despues di un ekselente presentashon den eksterior. Nan a logra yega te na semifinal, kaminda nan a kai vensí kontra di Aruba. E ekipo di Boneiru tabata e gran sorpresa di e torneo, demostrando ku nan no tabata un oponente fásil pa ningun di e otro timnan. E muchanan a bai hopi bon. Nos hobennan a bai hopi bon. Di bèrdat nos a pasa pa semifinal. Einan nos a pèrdè kontra Aruba. Nos a hunga tres ku kuater. Nos a keda na di kuater lugá kontra Bahamas. Pero mi tin ku bisa ku e partidonan tabata hopi bon. Nan tabata hopi bon. E muchanan a duna tur di nan banda. E skornan bo ta mira tabata masha masha kòrtiku ke men no tin hopi diferensha. Dus nos a presta, nos tabata un sorpresa mi tin ku bisa pa tur e otro paisnan, paso mi ta nan no a verwacht, fe ora nos a yega nan di e mucha chikitunan aki, pero e mucha chikitunan aki a duna bataya, esei mi tin ku bisa. Nos lo sigui sigur sigur ku e organisashon di di Little League. Nos ta sigui traha pa e yunan aki pasobra hopi di nan por bai dos aña mas. Dus e ora ei nos ta sigui traha ku nan pa otro aña pa nos tei atrobe ku duna bataya. Ta un placer pa mi como diputado di deporte pa un bia mas ricibi un team di Boneiru cu a sali bay pafo y saca cara. Nos a keda te na e di cuater lugar, pero esey no a bay sin duna un bon bataya caminda cu bo ta mira cu Boneiru no ta e team facil mas pa pasa riba dje den deporte aki y e team di Little League aki e muchanan a duna demostracion di esey. Ku bon preparashon, lunasnan di entrenamentu, lunanan di preparashon, nan a bai i nan a pone den wega tur lokual ku nan a siña for di nan kouchan. Mi ke gradisí e kouchan, mi ke gradisí Bonaire Little League pa a prepará e muchanan ke pa bai pafó i saka kara. I bo ta mira tambe si bo a vòlg e weganan bo ta mira e desaroyo di nos muchanan ku bo ta bisa no ta e mesun muchanan di dos aña pasá ni un aña pasá, pero bo ta mira un desaroyo positivo den nos muchanan. I ku e desaroyo positivo aki, ami komo diputado di deporte huntu ku e demon ta komprometé nos mes pa sigui traha riba e fasilidatnan, sigui traha riba e posibilidatnan pa nos hóbennan por sigui partisipá, sigui desaroyá pa Boneiru pronto no solamente lo yega semifinal, pero lo yega final i un dia Boneiru lo bin ku e Kopa Máksimo Boneiru tambe i asina nos sigui profilá den e deporte aki no pa nos. No pa diputado, no pa coachnan, no pa Bonaire Little League, pero pa e muchanan ku ta krese den e deporte aki, e muchanan ku ta hasi e deporte aki ku asina un pasion ku nan por mira un futuro den dje tambe. Coach Aris Ventura a splika ku despues di dos luna di preparashon intensivo, nos diestres hóbennan di Little League a biaha pa Puerto Rico pa kompetí pa e pase pa Mundial. Apesar di e kalor inmenso e team a duna un tremendo presentashon i a logra yega te na semifinal. E ekipo di Boneiru a sa di sorprendé tur hende, demostrando ku nan no tabata un oponente fásil pa ningun team. A bai hopi bon. Despues ku nos a prepará pa dos luna, nos a bai Puerto Rico ku djestres mucha pa nos kompetí pa e pase pa mundial. Anto ya, komo Manager di ekipo hunto ku e otro coachnan nos ta contento con e muchanan a presta. Nos a yega te semifinal. Al final ta un ta por a sali campeon, anto e parti a bay hopi bon, locual ta aya nan mes. En principio tabata hopi calor, so e ciudad ta rondona cu hopi cero, no ta tin hopi biento, pero segun e dianan ta pasa nos tabata custuma cu e clima. Mi nomber ta Ibrahim Salon anto mi ta mi ta sinti hopi contento cu locual cu nos a haci. Anto con a bay con e calor? M'a comprende aya banda tabata tin hopi calor, anto con boso a deal con esaki? Si, nos a tabata tin hopi calor pero nos a nos a bebe hopi awa pa hidrata nos. Anto bo ta sigui traini pa proximo aña o e aña aki tin algun otro competencia? No, mi ta bay sigui train. Anto kiko mas un mensahe pa e muchanan ku ke sigui? Anto esunnan ku por drenta ainda, manda un mensahe pa nan. Train duro paso ku boso keda ku boso keda afó boso soño ta bay sigui. Anto kon a bay kon e otro muchanan di otro ekipo aya banda? Boso a hasi algun amistad kon algun otro mucha di otro pais? Si, ku esunnan di Aruba ku Santo Domingo. Un bon oportunidat pa e hóbennan di Boneiru di e página di Facebook Nos Futbòl huntu ku Indebon ta organisá e kampamentu di futbòl Nos Futbòl Camp. E kampamentu ta kompletamente grátis pa muchanan di shete te ku dies aña i lo tuma lugá dia 25 i 26 di yüli binidero. Esaki ta un kampamentu di futbòl ku ami komo persona di parti Nos Futbòl a bini ku e idea pa organisá. Pasobra ku na Hulanda mi ta traha hopi ku muchanan di di BVO, muchanan ku mi ta lanta den akademia ku ta krese anto wòrdu di scout den den un ekiponan grandi. Anto mi a lanta na Boneiru anto mi a mira ku esaki ta algu ku mi lo ke trese tambe na Boneiru. Anto ku tur mi eksperensianan na skol, na akademia i tambe komo futbolista mi mes, mi di no, nan mi bin hasi algu tòg pa mi pa mi isla. Dus e ta un kampamentu di dos dia pa muchanan di shete pa dies aña aki na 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 vèlt di pariba na Rincon ku e e meta prinsipal pa no scout e muchanan pero simplemente pa duna e muchanan informashonnan nesesario un training un eksperensia nan mi yam'é eksperensia nesesario pa pa nan por wòrdu inspirá i tambe siña kon e futbòl ta na Hulanda. Anto no solamente muchanan pero tambe mayornan tambe por siña kon nan por yuda nan yu den desaroyo na Hulanda i tambe no solamente na Hulanda pero nan desaroyo komo futbolista. Ki ta e fechanan ku esaki lo bai tuma lugá? Esaki lo bai tuma lugá otro siman djasabra i djadumingu dia 25 i 26 di yüli. Kon si un mayor ke inskribí su yu, kon e por inskribí su yu? Esei lo ta posibel riba nos page di Nos Futbol, nos Instagram page, nos Facebook page, nos page di TikTok, dus tur tipo di medianan sosialnan ku nos tin. Bo tin un QR code ku bo lo por scan. Si esei no ta posibel, tambe tin e link ku ta sali abou den nos komentarionan, den nos captionnan ta bisa, kaminda bo por copy esei i paste den den Google i bo ta sali direktamente na e formulario. Tin dieseis registrashon kaba lastu ku mi a mira, dus e ta bai hopi lihe, dus mas lihe bo ta komo komo mayor i ku bo yu bo lo por haña un oportunidat ainda. Tin gastu mará na partisipashon na e kampamentu aki? Komo persona, komo partisipadó? Sí, ke men si e mayor ke inskribí su yu e tin un gastu mará na dje e tin ku paga pa su yu partisipá na e kampamentu? No, Esaki danki na Indebon a fasilitá esaki pa nos. E ta kompletamente gratis. Mayornan no mester paga nada, tur kos ta kai bou di en kaso aki nos komo nos futbòl i tambe Indebon ku a fasilitá pa nos. Rowendjel Pineda ta splika ku e partisipantenan lo risibí un rapòrt di e dos dianan, kaminda e entrenadónan ta duna nan opservashon riba e puntonan fuerte di e muchanan i kiko nan por mehorá. E kantidat máksimo ta 20 partisipante. Riba e flyer tambe por mira ku 20 partisipante ta e máksimo. Dikon? Pasobra ku nos lo ke duna kada hungadó e atenshon individual ku nan mester pa nan por komprondé mas di nan mes komo hungadó, kiko nan tin ku traha riba dje Kiko ta nan puntonan débil, kual tambe den e dia dos nos lo bai duna komo manera un rapòrt. Mi sa na skol muchanan, na basisskol muchanan tambe na final di aña nan ta haña un rapòrt. Dus algu similar nan ta haña, pero di futbòl kaminda ku nos opservadónan ta skibi kiko e nan a opservá ku e mucha ta bon den dje, kiko e mester drecha i kuantu strea nos ta dun'el. Dus ègt puntonan ku nan mester di dje pa nan desaroyo. Pues e 20 muchanan ku lo bai aseptá pa partisipá na e kampamentu, nan lo partisipá tur e dos dianan òf kada un dia bo ta tuma 20 mucha? Nan tur dos lo nan lo partisipá tur e dos dianan. E página di Nos Futbòl, esei bo mes ta esun ku ta na kabes di dje, pero bo mes komo persona, komo futbolista, bo por konta nos un tiki di bo mes kon ta bayendo ku bo mes awor aki? Sigur, sigur. Ya, ami ta un persona ku semper mi tabata ke bira un futbolista profeshonal. Mi a lanta na Boneiru, dus honestamente e e oportunidat no tabata tei. Dus mi a hasi un sakrifisio, mi a haña e oportunidat pas na mi dieseis aña pa ku mi mester lo hasi e sakrifisio di bai biba Hulanda. Anto mi a yega, mi a pasa den hopi momentunan difísil, operashon ku a a ku a hala mi mi desaroyo atras na mi medisina. Pero m'a kuminsá bèk danki Dios aña pasá den un ekipo un tiki mas abou ku ku normal, na mi bisa asina. Pero e aña aki m'a subi un stap bai un tercer division, dus mi ta hopi orguyoso ku esei. Anto mi ta spera ku e aña aki mi lo por duna tur den ku mi por. Den e edat ku mi tin aki ta hopi importante tambe pa hasi esei, komo ku e edat aki ta basta grandi pa yega profesional kaba nan ta bisa. Dus mi ta bai duna tur di mi banda, anto wak kiko kiko lo sali di esei. Aparte di bo mes komo futbolista ku bo ta traha riba dje pa bo logra, ora ku bo ta nan tin e posibilidat tambe ku lo bo por manda un scout òf ku abo lo por scout un mucha i yuda ku e tambe lo por hasi un tryout i yega na e chèns pa bira profeshonal aya na Hulanda? Bon, pa mi ser honestamente ami ta un studiante na un hbo-opleiding di sport. Dus na mi stage mi ta kore stage na akademianan ku tin personanan ku konekshonnan ku BVO. Dus ami mes tin konekshon.